the Tedan Tedat to put on to be the Scarlet Club to the Pope Club. And some to the school football sack, Yip Yong, Bong Pong, Jung of Jeep, Dom Luke Bill, Craddock Long, Smagic Rutspear, Smagic Rutspear, Min Sakarai, and all. อย่างรูปอย่างเนี่ยสาพันธุ์ที่ នៅមុខប្រសិទ្ធភាពនេះគឺអស់រយៈពេល 20 ឆ្នាំមកហើយ 20 ឆ្នាំនេះគឺយើងមិនអាចបំភ្លេចបានទេព្រោះការឈឺចាប់វាមិនអាចផ្សះបានដោយការបង្កើតឬបន្តការឈឺចាប់នោះទេការឈឺចាប់វាត្រូវនឹងបញ្ចប់ដោយយុត្តិធម៌ ហើយអ្វីដែលជាសេចក្តីប្រាថ្នារបស់មនុស្សគ្រប់រូបមិនថាអ្នកតូចអ្នកធំអ្នកមានអ្នកក្រអ្នកឈ្នះអ្នកចាញ់ឬទេអ្នកណាក៏ចង់បានសេចក្តីសុខចង់បានយុត្តិធម៌ទាំងអស់គ្នាមានអ្នកណាម្នាក់ចង់ទទួលរងនូវការឈឺចាប់ទេដូច្នេះហើយជាទស្សនៈ របស់ខ្ញុំផ្ទាល់ក៏ដូចជាគណៈបកសពជាតិយើងឃើញថាល្មមដល់ពេលវេលាដែលខ្មែរគ្រប់គ្នាឈានមករកយុត្តិធម៌ទាំងអស់គ្នាយុត្តិធម៍សម្រាប់ទាំងអស់គ្នាមិនមែនយុត្តិធម៍សម្រាប់ប្រជាជនធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីបានយុត្តិធម៌យុត្តិធម៌ การมีบ้านต่อแต่ยึดกัดมันพลอยหรือลูกของบ้านเรื่องการคือตกปกมันเลยการปราบเปี้ยเจ็บประมาณเปี้ยอัศรุการมูลของกายการปราบอำเภอหังสาเนียนี่เดี๋ยวอ่อนเนี่ยยืมกระทายืมอาจหนึ่งกัดมันพลอยการชี้จับกันออกเดียว เวลาที่ทั่วไว้มาเรื่อยๆเพื่ออัครมาเยอะๆกิจเจประมาทเยอะกิจประกาศโทษเยอะคือเยอะชื่อจับกิจเทือบาปเยอะคือเยอะชื่อจับเอาเยอะเถอะกระทำไปเยอะกระเทือบาปเกวิ้งไปเยอะกระเทือตุ๊กปกมันเล่นเกวิ้งไปเยอะเต่าเจประมาทเกวิ้งไปเยอะเต่ามูลประกาศเกวิ้งไปเยอะชื่อจับ มันท่าเนี่ยต้องเนี่ยต้องเนี่ยเนี่ยเราปีพรุ่งเชี่ยมนุษย์นั่นคือการมองเรียนการชี้จับการเชี่ยประมาทการบังคับตะโกนจอดแต่ยืนนั่งครูนยืนจับตาเรียงเรียงครูครุกเนี้ยคงเชี่ยประมาทเนี่ยดัดใจคงเธอตกบกมันเนี่ยดัดใจ กองพระอำเภอหังสาเนี่ยตะเตยไงนาโมยกองแต่เนี่ยตะเตยเนาะนั่งเนี่ยครูนนั่งครูนชกฟื้นอำเภอมันหล่อชกเจี๊ยบประมาทชกบุญประกาศชกฟื้นตกปกมันเองก็เลยครูนยืนได้แต่ไปยืนเราแต่บรรโตคือตกปกมันเองบุญประกาศเจี๊ยบประมาทปักบอลอังกัดจะยุบตอนบุญกัดจะยุบครูซากัดจะยุบประเทศจีน กันจะยุบไปเชียบร้อนเชี่ยวท่าไปยืมมันจับดาวไปเรียงเรียงโคลนเต้คือไปอัดจับเต้ให้ไปรีการหน้าไปรีต้องตาเมียนหน้ามวยจำไหนมีปีกาเจี๊ยบประมาณนั่นเองเมียนหน้ามวยจำไหนปีกาเดียวทำไมเมียนเมียนหน้ามวยจำไหนปีเพียบอาจจะติดทอนั่นเต้บริษัทยืมทัวร์อาจจะติดทอนั่นเต้เกี่ยวชื่อจับได้เกี่ยวทัวร์อาจจะติดทอมาเยอะไปเกี่ยวชื่อจับไป จะช่องโรงเรียนกระดาษสองคนเชียร์ชีพิสัยจิตตอนเราบอกสนองทองนี่ยึดจังเลยคืนการตัวไปเรียนตัวสนับใจเนี้ยการพูดไปใจเนี้ยโครงการออกเช้าเดินไปดาวเยาว์สันเลงการตอนเราก็ได้
bao nhiêu tới để chia phải chia hỏi bạn nâu ông phương hàng xa nâu cá chê phở má nâu cá muôn bằng cách nâu cá cầm riêng bằng thái đó nè cô bây nẹ na trái nhẹ na chung nhạc ở đây và hai chị ớt miên cá chị chập hai bờ sáng chia nâu từ miên ông phương ả chưa thịt khô trái chị nè hai bên nâu từ miên cá chị chập chẳng đầm bây bằng cách bằng thái cá chị chập miên tay bật chưa vài vui đi chập đám riêng riêng luôn nên chập đám riêng riêng luôn ấy chị bật xếp rồi đâu có chân nào đi chị ở tiêu hoa chị cũng rung mùi tập còn bắt được thương tốt bục mà lên kia kia mà ai biết còn bắt được điều chứ mấy cầm riêng cầm hai thương ba nét rồi mà chê cứ ở rước ông đi vì tao là dừng lẹ ban ban bảo phố vì tao là nẹ thống nẹ vô bài ai lẹ ban thưa ấy à không thưa ấy à đó và lâu lẹ ọt chết tầm lòng và không lẹ mấy con lẹ ọt chết đấy bảo phoan đi bảo phoan sọc sai đi được bảo trường mê chứ và đừng thăm giờ à lúc bị chia phá rốt thay lại tôi chỉ bảo anh là anh đang tầm lòng hiểu thấy là bảo tôi đang tầm lòng và được chế độ đang tầm lòng mà mình phải lẹ ai bàn thế là nà lọ nà khó chứ hai ca đàn đàn thế phương ở phương lọ cứ chia bạch nà là bảo tôi chia phá rốt hai hai chuyện đang hai và xa mà xa phút của ông bán trả đăng bán lọc hơi nếu sẽ đánh tốt vào sát lốp nữa ta sát lốp các miên tốt đời xa ấy miên tốt đời xa ấy đời xa lốp ẹt đô sát mô hạ đời xa ca lốp lốt nữa bán bởi nơi hai trong bán bởi nó bán bởi nó hai trong bán bởi nó bán bởi nơi hai trong bán bởi nó lốp ạ miên bởi nó là nát ở trong bán này là nát ở trong miên này bàn tay bán miên nâng công áo đâu chỉnh trụ chiêm nè đầu tay tập vận năng cỡ hói ban miên nó ao miên cầm rất mũi để xong rôm ao mưa cái chất hàng con tập vận năng nên từ đi ra chia chia tục đánh tục can một kỳ lục đẹp tô sạ cứ ca khăm treo cao chờ lâu và cứ ao dù dù tao khăm thế miên tục luôn này và cái đăng tài này đăng khăm nó miên tục cái chết thì nhiều hơn khăm là chúng ta mà chẳng là chị cái thơ như vậy cái đó dương còn say khăn còn say tô sắc dù dù nó mình đang cái như vậy thì cái mà chúng ta lớn cái nào bạn sống của chia còn chơi còn chơi còn chơi nữa để hai chương cái thả mà hai chia tầm ốc kia thôi chẳng được kia dương bắt được tô sắc được kia chẳng trong cái thả dương mình biết dương cha phát tục là ốc kia đi tục cái nó bị tô sắc mấy tục cái nó bị lộ kẹt mỗi tiết tục cá thao vì một mô hạ. Mô hạ cứ áo phải chia. Áo phải chia cứ cá vùng vệ, cá sạch tay vùng vệ, cá kết mình trâu. Chết tại vô trở lõm xe má ra. Chết xe má là chốc kết thắt kê cục nê nâng. Ông chuyên hương kê cục nê nâng ớt băng ấy tê chọc thư ấy của ban, ấy của ban. À kết cá vùng vệ, áo phải chia nó hơi. Để nó mở miền sạch đầy tục. Chẳng làm vậy, thưa ở khuôn dương trả Phật bị tốt đồng thưa bay thưa ở nhẹ đầu tây trả Phật bị tốt đồng bay thưa ở phải chia bờ mai từ ở trả Phật bị tốt đồng bay ở phải tây cam phải chia môi trả Phật bị tốt về núi dương ba sự đầy sọc phất năng hai để hào thá xong để tiền phất để cố rút địa vi cái nạn bạn dù bài nhẹ đặc lòng ở Phật là trong bản nô và đó là dương thật đàm được chấp trong cái nạn trong cái nào như có thử chấp đáp nên thử chấp đáp vì rồi chưa thì thoát đi nó đồng bây bằng bát cá chi chạp tở chọc và bảo phê chân nam anh và đó tới bằng ai mà dương thể thoa ở khơi mà dương vô dương phải chọc mà vẹo vẹo dương ở miên cung cuốn xong sạch thịt dương thể thoa cứ mình mến miên đây khá thử cái cung cuốn xong sạch thịt dương thể thoa cứ đồng bây bằng bát cá chi chạp rồi bóng nhắc để rồi rút đói ạ dương thể thoa nếu đã chưa còn ra trong ban chức sống cái nát trong sông ta ở giờ cả cái đi sông buông xuống đó nhìn ăn vì đã bắt to như cái ho để bán lập rồi rộng cru rồi ca cục rộng bay ngày sáng sớm mình đã cho nằm một con một đôi áo sông ở vì nhìn mình ăn ở lúc rồi ở sau sẽ phải phụ ở sông ở chưa thể thoa nâng cao miền đó vì nhân thân khăn rồi bỏ ở lúc đó là trong cửa xa rồi bỏ ở lúc một sáng rồi bỏ trong phía chạp chạp đi và mấy ạ khăn lại xong ở cùng xong ở cùng.
อิเมติปะตุปันติสักการะปุตตังธัมมังสังฆังอภิปุจจะยามิเมตตาเปตาตินังกุณวันตังจะไปทันจะติกรันตังอัตถายะเหทายะสุขายะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ